Añára din zoitte ki insáf, Allaye insáf loi solo buli hoiyé din yián, وكذلك جعلناكم أمة وسطا hoiyé. Tuáñra ummot ibá uzu gorí solo de. Hók gorí de. Fúañr mazé insáf gorí solo de. Batel dikké no, endilla tocddud dikké no. Yián tuáñra ódor baade zuddur gorá óibo, tuáñra beci no goríba, ettó hom no goríba. Mani, Allaye ebadot zuddur goitté óile zuddur goríbo de. Yián tuáñra beci no goríba. Allaye ruza dóitté óile hontú lóti, fozor ottú lóti moót fán. Uggwá maincé fozor ottú lóti Kuran ayat háille fozor ottú ruza no goríbo. Allaye hálal háito hoiyé, háram no háibo. Manúic íba íte hálal to háito no sar, thánda faní háito no sar, Allar hañsé juab no dibo tolla. Gussó háito no sar, hísab óibo tolla. Manúice sufi boniyóre gorom faní hár, ekká luthi loiyóre zindigi goré, óibo né? Yiáno insáfor baade, uzu hókor baade. Tui tor gaáre tui nuksan no goríbi. Tui nuksan goródde gaáre, ebadot ódor baade goródde endilla gorí, yiáno guná, yiáno golot. Hálal há, háram ottú bas, niyom gorí há. Thánda faní háile tui hono Allar hañsé juab di no faribi, gorom faní háile Allar juab di no faribi. Ruthi háile juab di no faribi, neyamotor kobsa háile, dhoóñr gorí ut háile tui Allar juab di no faribi. Etolla israf no goríbi, bokilai no goríbi. Mazé soli zaibi. Ille ebadot ódor baade ebadot no goríbi, gaye bordac gorí no faribi endilla, mari diye no goríbi. Mari diye mani hono jumar nomaz to no fore, jomator nomaz to no fore, foroz to no fore. Ar hono nomaz foitte, foitte, foitte ekbar bel uthi di, bel uthibar somot de fore, bel golibar somot de fore, bel thík ói de fore. Ei manotor mazé to fori gela. Endilla no, mazila diniba. Ar hodune suwab buli hoó, ziyán goré. Mone ziyán háitte yián suwab buli goré. Bedat goré, fatiya goré, nobi óiye de yián lage fatiya goré. Hodunilla yián no mana. Tui mon zokké Allaré razi gorí no faribi. Razi goríbar mizan asé, Kuran ar hádis. Sóiyi hádis loi amol gorí zaibi. Zoif hádis loi amol goríle kobul no óibo. In sóiyi no. In insáfor baade no. Folana aleme hoiyé bóle, yián suwab asé bóle hoiyé bóle. Tui íbar hotá sóni no fariba. Suwab asé bóle hoiyé, jonnot asé bóle hoiyé, in íbar hotá no. Suwabor hotá, jonnotor hotá Allah zone hoibo de. In nobir torfóttu Allah foóñsai diyé de. Ene nobi hoiyé, Allah hoiyé, Kuran mazé yián. Illa nobi hádis córif mazé ainné de yián mutabek hoiyé de óile alem íbar, fissaf ók, buzurg ók, alem ók, fit háiye de óile Kuran hádisor, sóiyi hádisor loiba. Noóile yián félai de fariba. Zeto boro buzurg ók goi, ar dinor mazé nobi bada, nobi bada asé na. Yián buza foribo. Ar hodune mozahab loi illa gorí soli zagói de, hádis Kuranor dul loi zagói. Mozahabe ziyán hoiya, zoif hádis óile mozahabor mazé yián loi soli zagói. Tará hádis sóiyi gín dahái dile ki hoó? Hoó de na, añára mozahabot nai. To tuáñra mozahabot no tákile kene de? Nobir hotá mano na. Nobi boro naki mozahab boro? Insáfor bútore nai, to insáfor baade nai. Toóle Allah yawmal qiyama nobir hotá fusár loibo de. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين. En hoibo de. Yawmal qiyama sual goribo de, nobir hotá mainno né tuáñra, mozahabor hotá, tuáñrar imamor hotá, tuáñrar mozahab dhoóñr, cóñr, Allah en hoibo. Te endilla hodún adot mojbur. Adotolla buli eri no fare, nobir uldha soli fare, dinor uldha soli fare, ekin mojbur. Ziín niki añára maincé hossa mazé zedún bazi gorér, esraf gorér. Tui zerfua gaijjó, biyar de no, nekar de no goró. Zerfua íballa hotá hoitó giyé de. Ere ei duún manúic aní goba, ei duún hána gorai, ei duún giya gorai, esraf kiyólla goró? Allah ede melar mazé no hána hábaito hoiye maincóre. Allah mela goittó hoiye, biya goille elan goró íba, mela gorí ene elan goittó hoiye. Tuáñra hossa kiyólla elan goró? Íba aijjó no, óibo de no óibo de, hono hotá ene mumkin hossa íba firi zaibi. Aijjó nekar de no de. Ei duún furai goró. Ar mela goille Allah ek dhoóñr gorí esraf goittó hoiye de no. Zeré uggwá uthé 10, 500, 300 ana de no. Ar ere gana gaito hoiye de no. Eki maincé mojbur. Mon zekká sola fore. Iín óiye de ki insáfor baade. Añárar din Islam insáfor baade no sole, insáf. Hók. Zakat foroz óiye, zeddúr asé eddúr zakat dito hoiye de. Yar tore bec, tuáñra Allah dito no. Enor zakat foroz óiye, zakat no de hodúne, hom gorí fela. Allah yián golot óiye. Borabor sola foribo. Din Islam yián irhabi, kafer ókkole hoitó fare de kiyólla, din Islam yián codid gore maincóre, din yián beci sokto kiyólla hoó de, maincóre golot óiye, maincé sokto gore, ar hodúne alem no, abed, ítara elóm nái, maincóre sokto goré. Sunnot no foille gail de. Sunnot no fore, sunnot no foille honó guná no. Ite foroz foijjé né, sunnot no fore honó usur óile neille bútore gail di no fariba. Tar nosiyot do. Sunnot no foille guná no. Ar honó dari tare háçe ebbe céc. Ítara mana goille guccá zagói. Dari kiyólla háçe de tui kiyólla añáre golot dóro. Allaye nobiye golot dóijje tolla, háram de tolla. Hó, tuáñra mushaddidin. Mushaddidin kiyólla hoito, sokto kiyólla goittó, dinor mukhalef sokto. Tuáñra golot de, dinor ulda mata, ulda sóla di mukhalef, dinor borabor sóla di mukhalef no.